Bin, Gérard, kosa ou fé dan lo koin la, la, ou ? Non, la di konmsa, hein, mon fanm lé pli vilin tang. Ah ouais. Non ! La di lo tang lé pli vilin k'out fanm. Ah bon ? Lé pa parèy. Ah, je me suis affalé. Ah, la ou la afal, la ou la té, voilà, voilà, moin. Bin oui. Ah. Bon, ah, alor, fé kui manzé. Mé nou fé pa tang zordi, hein. Non, nou fé pa tang, hein. Madam, ma vi ou antrinn fé zépis, ou la. Ma fé zépis, koman sa, la, bien, la. Oh. Hein, Julie ? Bonjour et bienvenue dans cette nouvelle émission de cuisine, s'il te plaît. Mé ou la vi koman lémisyon la i komans ? Évitons de parler de tang quand même. I komans, i komans bien, hein. Mais alors, i komans bien, Racine des Îles, kosa i vé dir sa ? Gérard, Gérard, Gérard. Monsieur Racine des Îles, alias, ben non, Gérard, alias Racine des Îles. Exactement. Voilà. Voilà. Oui, monsieur Gérard, dites-moi tout. Non, bin la, mi di koman, mi vien ranzé, mi vien, Ah, mi vien ranzé. Ah, sé, hein, Gérard. Mi vien Germinal. Mi vien Germinal. É laba, néna, koté nou, néna. Mi vien Germinal, évidaman. Ouais. Fé in tour Bassin Labou, shé Jean-Claude Coindin, avèk son shéri ali, avèk Julie, son madam. Oui. É la mi oi, nou na in ta d'alou. Bin, nou la fine komansé, nou lé antrinn kas lé kui, voilà. Non, bin, i fo, atann, i fo. Par isi, i oi o myé par isi, voilà. Voilà. Hein ? I fo, i fo, i fo, i fo. Bon, i fo, la fé, ah, moin, ma po, plis la avèk Bernard. Bernard, koman sa va, ou ? É la, dousman, in ti big up La Réunion. Ti big up La Réunion. Ouais, le plaisir de, ou la fine bien plis la. Avèk Gérard. Hein ? Non, moin osi, moin osi, hein. Ah ouais. É Bernard i vé pa dansé. Hein ? I vé pa dansé. Oh, Bernard, koz ou vé pa dansé, Bernard ? I vé pa dansé, la di i dans pa zordi. Ou koné poukoi ? Parske kan tout sa la, li la parti plisé la, la. Tout sa fanm la pa voulu dansé. Tout sa fanm la pa voulu dansé. Kan sa i lé. Gard sa, tout sa fanm la pa voulu dansé. Tout ma donn in lay. Va donn in lay, in gous. Sinon, sa va sort la. Ah. Bon, mi lès sa in instan, mi sa oir in kou bann Toto. Bin, bon. Hein ? Lé bon, ok, parske sinon, i fo bien fé lémisyon de kuizine, la, non ? Ok, ok, hein, sinon, kan sa nou komans. Ok. É, la, ziska mintnan, mi koné pa kosa sa fé kui, hein. Gigot d'agneau avèk in ti kari poison, i apèl lékirèy. É bin, lo ti kari poison, sa fé sa avèk konbava. Poison lékirèy ? Bin. Sa i égzis ? La di poison la, i mont pa dan zarb, dan zarb. Ouais, non, parske lékirèy i mont dan zarb, poison la i mont pa dan zarb. Voilà. É, sinon ankor dé tomat poisé. Lé bon. Moin lé la mèm. Ou na lo kouto dan out min ? Moin lé la mèm. Ti kouto. Ou lé la mèm ? Moin lé la, oui, moin lé la mèm. Moin lé la mèm. Fé in ti a cappella pou nou. Hein ? In ti a cappella. Moin lé la mèm. Ah, moin, mi èm bien la vèrsion kan li di, i manz son ki konm fé in poul blan la. Kan ou lé dan le bezoin, bah, sé la ke ti voi ton vré zami, di amoin. Parske zami, moin lavé in bèl paké, oré té tro bèl, la kord la kasé. Té ri dé koz ansanm moin. Té pa dé oir koman zot dan lé té blan, banna blan. Pa mé tout sa la pa dé amoin. Té i manz mon dèyèr, parèy pou blanti. Oti moin lé la mèm. Ah, li lé la mèm. O moin lé la mèm, mon nénanti. Ah, pétèt moin la glisé, mi di pa non. Mi, mi sra touzour la mèm, tourbon, ti banna. Oti moin lé la mèm. Ah. Ah, bravo. Ah bon ? Salut. Koman i lé, ah bon ? La mèm mèm. Sa va, ou lé la mèm ? Ah oui, moin lé la mèm. Ah, ou lé la mèm. Mé atann, pa in mèt solman. Dakor. Ah, mé parske sé aranzé, la. Ah. Eh, 100 an, té fé amoin. La di amoin, oubli pa, nou sa sé Coindin. 100 an. Akoz ou pèy 100 an, ou ? Non, na 100 an. Ah, na 100 an. Li apèl amoin, li di amoin, koman lo moun shé Coindin. Hein. Voilà, Saint-Milien. Lé bon. Bin, apré, é par rapor a listoir Zama, ouais, big up aou si ou va gard lémisyon. É bin voilà, akoz de ou, mistèr la lé la. Mé bon, mé bon, mi sa oir banna fé la kuizine, sinon sa mi lé annuiyé. Exact. Toto, koman sa va ? Ou lé bien, Toto ? Bien. Out kouto i koup bien zordi ? Parèy. Hein ? Hein, lé zoli sa, regard sa. In gigot d'agneau. Hein ? Belle pièce. Gigot d'agneau, Julie, hein ? Ou yèm sa, gigot d'agneau ? J'adore ça. Hein. Ouais. Ah, merci encore à Mia et Toto de cuisiner cela, hein. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Nou va voir chaque étape. Alors, mèm ti madam ke ma la kroizé d'ailleurs, ke mi salu. Hein ? Une petite dame en face de l'école de Notre-Dame de la Salette. Hein ? Et la petite dame, elle est super gentille. Li la di amoin konmsa, li adore regarder nos émissions de cuisine. Et bien évidemment, surtout, faut bien filmer toutes les étapes. Ah bon, d'accord. Akoz ou koz konm le ti madam, li lé dan le film Les Visiteurs, là-haut. Laquelle ? Ah ouais, le film Les Visiteurs. Kisa, kisa ? Di amoin tout. Madame de Montmirail. Kisa sa ? Madame de Montmirail. Ah bon ? Oui. Li koz konm èl ? Oui. Mé pétèt sé èl ki koz konm moin. Maman, maman, dan le film. Oui, je sais, on a regardé à la maison. Sans bête. Non, non, nou koz pa ditou parèy. É nou na pa la mèm postir. Ah, nou na le zès parèy. Non, nou na pa la mèm postir. La postir, tout parèy. Mé non, mé pa vré, sa. Si. Mé non. Madame de Montmirail. C'est plutôt elle a copié sur moi, non ? Ah, d'accord, sûrement, sûrement. Voilà. Vas-y, Toto, Toto, ou koup ali par morso oubien ou fé ali, ou dézos ali ? Ou dézos ali pou ke li kui in ti pé pli vit, hein ? Sa pa mèt dan le four. Sa pa mèt dan le four, hein ? D'accord. Donk, ou anlèv le zo é apré ou fé in roti, hein, à la créole, mé in roti d'agneau à la créole, hein ? N'est-ce pas, Mia ? Qu'est-ce que tu en dis, toi ? Sa gard in pé koman i fé, nou rat pa shak étap, hein ? Ah, koman pa lagno ? Ou amenn lagno, ou manz pa. Non, mi manz pa la viann. Na lékirèy pou manzé. Na lékirèy pou lé poison, lékirèy, hein. Poison, lékirèy. Poison, lékirèy, oh là là. Voilà. Gard létikèt talèr, ou va oir, lé marké si létikèt tout, hein, poison, lékirèy, hein. Sa i vien dé armements des Mascareignes. Ah bon ? Des armements ? Des armements des Mascareignes. Eh ben, dis donc, hein, waouh. Lé armements des Mascareignes laba, na in kamarad, li apèl Alix Tojama. Voilà. É normalman, li té dové vni, mé li gingn pa par rapor son lorèr travay. Mé la di li va vni in ot zour. Voilà, d'accord. Exactement. Ben, on l'attend avec plaisir. É la, i komans. La, i komans. É Gérard lé la. Alor, Gérard, gard sa. Sa in rasta sérié, sa, lé gars, hein. Sa i fim pa zamal, sa i boir pa lalkol, sa i fim pa rien. Ah, lalkol, i boir. Atann, non. Lalkol, i boir. Sa, moin di, mé bon, pé demoun. Mé bon, pé demoun, non, parske na demoun ki gard ali, hein. Li di koman li fim zamal. É li fim pa zamal. Non, mé i boir lalkol. Mé i fo dir, hein. Ouais. Parske demoun ki gard in rasta, i di, ben, i mèt rasta, i di zamal. Mé li lé pa zamal, lé gars, hein. Eh, mon papa té in dir. Ouais. Mon papa té in dir. D'accord. Papa té boir lalkol. Hein. Non, mon papa té in dir. Gramoun Noël. I apèl Gramoun Noël, alor ? Gramoun Noël, mon papa té apèl. Ouais. É mi di, koman moin lé fièr. Zordi la donn amoin in pouvoir. La santé. Non, li la pa donn amoin le pouvoir. Mé ou sant bien, li la donn amoin la santé. Li la donn amoin lamour ke moin néna pou demoun. Sa Gramoun Noël, sa té, la di koman, sort dovan moin, i mèt an fin siklone. Bon, bon, bon. Hein ? Sort dovan moin, oua moin la, i mèt an fin siklone. Sa mon papa. An inn èr, li fé siklone. Sa mon, inn èr, li fé siklone. Voilà. Sa mon papa, li la donn amoin le pouvoir, la donn amoin la bonté dan le kèr ke moin néna. Sa sé Gramoun Noël, sa. Eh bon, lé bon, lé bon. Super. Ah. Malo, koman sa va ? Oui, sa va, sa va. Sa va ? Ou lé toujour a koup tomat, hein ? Ouais. Hein ? Ou i èm tomat la, hein ? Ou i èm koup tomat. Romont anou in ti kou koman ou fé out tomat la. Ah, sé mon pi sa. Ah, té, demoun a shak foi i demann, ti, na rienk Malo i koup tomat konmsa. Ouais. Hein ? Alé, nou rogard, dèrnié foi nou ésplik azot, hein ? Voilà koman i fé. I koup an dé dabor. Mon pi, moin. Hein ? Apré, i anlèv le ti zèrm dèrièr. Hein ? Kan i fine anlèv le ti zèrm dèrièr, i poz ali si lo biyou konmsa, hein ? É la, i koup ali konmsa, konm in flèr. La, ou rouv ali konm in flèr, la, la. É la, ansuit, la, son traka la fine arivé, fini. I sa ariv dan la marmit in instan. La koup ali an ti kib. Hein, mi koné pa si i apèl sa an julienne ou koi ke se soi, hein. Mé an tou ka, i koup ali an ti kib. Oubien an batay, mi koné. An batay. Sa, ankor, sa sé konm bann loto k'ou gar an batay, an épi é tousa la, sa. Ah, dakor, dakor, lé bon. Lé bon, bon, mé la, sa, tomat lé shèr ankor, hein. Ok. Aktièlman, hein. Ah oui, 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 oui. Ouais, 8 euros le kilo la, ma trouvé la. Sinon, la, i fo sava grann sirfas. Hein. Ou demann boit tomat an boit. Ah ouais. Ou sinon, na dé tomat ki vien de l'Égypte la, hein, ki ariv a La Rényon la, hein. É li lé gro, li lé pa tro bon. Ah, eh ben, alé la, li. Alé la, li, gard la grosèr tomat la. Gard tomat konmsa la. Tomat i sort an Égypte laba la. Sa, lé, gréfé avèk in ot. Ou kroi an Égypte, na rienk dézèr, na rienk le sab. Ah. Banna i plant, hein. I tir dolo dosou tèr, i amenn anlèr, hein, é i plant dé shan é dé shan é dé shan, hein. N'est-ce pas ? L'Égypte est un grand producteur d'orange, ça tout le monde i koné, hein. D'orange, ouais. Mais de légumes aussi, beaucoup, beaucoup de légumes, hein. Oui, peut-être au niveau des... É kan ou gard l'Égypte, ou di l'Égypte, na du sab, sé in dézèr. Mé ou la vi, sé in dézèr ousa banna lé antrin d'aranzé. Non, c'est assez vaste quand même, tout à fait. Hein ? Oui. Pou pouvoir planté. Ouais. Hein ? É zot i nouri tout lé Égyptien avèk, é an plis, zot i éksport, hein. Oui. L'un des premiers exportateurs de légumes dans le monde, hein, eh ben, en Europe en tout cas, c'est l'Égypte. En Europe ? En Europe, ouais. Ah, il exporte vers l'Europe ? Bah oui. D'accord. Bien sûr. Oui, oui, oui. Non, parske l'Europe na plis larzan pou pèy ali. D'accord, oui, les subventions. Sé pou sa. Ben là, en ce moment, avec l'agriculture et tout, comme on est par là-haut, que zot i vé pli subventionner l'Ukraine par rapport aux pauvres Français agriculteurs qui sortent et qui manifestent, ça, c'est sûr que c'est un autre débat. Voilà. Et ok, voilà. Nou va débat proshèn foi. Oui, sur l'agriculture française. Lé bon, ok, alor, hein. La, lo fé lé bon, la, bien, non, sa va ? Ah, ou la alim lo fé zordi, alor ? Non, ben, malbar, la, ou la fout malbar zordi. Non, mé tout an, kan i alim lo fé, hein. Ben oui, sé li lo malbar. Ah, mé sé in fo malbar, moin. Hein. Mé isi, lo malbar, li alim lo fé. Mé zordi, mi di, ma kopié in kou, si li va alimé, ouais. Ben, lé bon. Big up à tout. Lé bon, Bernard. Bernard, nou sa va, alon voir Toto. Parske la, Toto, tann nétoiy son lagno. Hein, Toto ? Hein ? La, ou la lav ali in ti pé, parske dabitid, ou lav touzour, ou, la viann, hein ? Ah oui. Hein ? Lé normal, hein ? Voilà, hein ? É la, apré sa, asézone ali konmsa, é ou sa fé ali a la marmit. Donk, li va pran in ti pé moin de tan pou kuir. Parske si ou kui ali an antié, li pran bokou plis de tan, hein ? Ouais, mé la, in ti pé siav dedan. Voilà. Sèl, poiv apré ? Apré. Apré. La, ou sa fé revnir ali in ti pé konmsa avan, dabor. Hein ? Ou sa fé ali konm ou fé in roti tradisionèl ? Ouais, tradisionèl, konm ou fé in roti por, ouais, fason tradisionèl. Lay, non, lay, lo tin, poiv é sèl. Bon, en fait, disons, voilà, on va raconter la recette, hein, parce que bon, ben, nou parl pa le mim, hein, donc forcément. Mé bon. Voilà. D'accord. Mé bon, hein, é dan gran marmit la. É sa, na dé poison konmsa fé, la. Regard, regard le poisson, lé ékri dessus, hein. Filet de poisson écureuil rouge. Voilà, hein. Ouais. Nou pa ramas montèr. Ah ben non, absolument pas, hein, Milien, nou lé dakor, hein, nou pa ramas montèr, sé bien lékirèy, hein. Non, sé bien lékirèy, hein. Voilà, filet de poisson écureuil rouge. Voilà. Voilà. Bon, nou lès tout banna repréparé, apré nou revien dan in instan, la. On revient dans un instant après. Lé bon, alor, page pub. Pub. Eh ben voilà, là, le gigot est sur le feu, hein. Le gigot est sur le feu, hein. Voilà. Voilà, après cette page pub, nous revient avec le gigot sur le feu. Tout à fait, avec Milia qui fait son show aussi à l'arrière, bien évidemment. Ah, Milia, là-bas, qui fait son show. Lorsque Milia vient là, il aime bien les directs et direct Facebook, c'est sympa, hein, c'est sympa, hein. Mais moi aussi, j'aimerais faire des directs un peu. Tu veux pas que je fasse des directs ? Pa bon sa, direct, la. D'accord, on veut pas. Non, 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 parske ou gingn pa kashèt, gingn pa vèr, gingn pa pti. Non, mais pas forcément ici. Patrick, koman i lé ? La pa vi aou arivé, Patrick. Sa va ? Ouais, hein. É dèk ou ariv, tout de suite, la, a la marmit, hein. Hein ? Eh, je vois l'agneau là, lé bon, hein, joli, hein. Lé joli, hein. Lé apétisan, hein. Ah, on fait un gros plan. Oh là là. Madame la di, chaque étape, hein. Hein ? Eh ben, madame la di, oublie pas, filme chaque étape. Quelle madame ? La femme que j'ai croisée, je te dis. Ah, d'accord. Ah, mais tu oublies vite quand je parle, toi, tu écoutes pas. Ouais, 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 hein. Lavé in vann avèk in pé zafèr dedan. Oui, sa i fé konm moin. Non, lavé in vann. Comment ça ? Dan le kroizé shemin. Ben, pourquoi ou vé in vann dan le kroizé shemin ? Bah, souvan, tu vois in vann dan le kroizé shemin. É gingn tèt kabri par desi. Ah non, ah, jamais vu. Jamais vu. Non, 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 dé troi fèy lila dedan, non. Même pas. Non, pas du tout. Non, non. Ti pé safran su le koté, non ? Même pas. Kurkuma, koi. Même pas le ti zégui, tout lé zafèr avèk sa. Ouais. Non, moin, i fo évité de kroizé lé zan dan le kroizé shemin. Ah, moin, mi évit tout, moin, mi évit tout kroizé. Ah, i vo myé an lign droit parske ou va ali arivé de loin. Voilà. Ouais, an lign droit, la, ou va ali arivé de loin. Ah, an lign droit, ou... Dan le kroizé shemin, li débord dan in ti shemin, ou voi pa. Kroizé, ant kroizé, mèm pa sa. Non, non, non. Je croise pas, moi. Mé sé in pé loin, la, non ? Ben, tout à fait. Ah, alon fé la kuizine, donk. Alon kuiziné. Alon kuiziné. Alon kuiziné. É la, tout lé pré. É koman i lé, Bernard, kosa ou fé avèk sa, ou la fine, mi voi ou la fine nétoy le bann gouyavié. Ou sa fé koi avèk gouyavié, ou la ? É mi sa salé, mi sa fé in ti rougay gouyavié. In ti rougay gouyavié, mi voi ou la pran in ti pé zinzanm la, in ti fèy koton, konbava. Konbava, hein, ou mèt dedan, ou na piman osi, gro piman, ou na ti piman osi lot koté. Ouais. Hein, é nou na kèlk fèy de kaloupilé, de kotomili. Non, sa la, non, i mèt pa kotomili dedan la. Hein ? Non, bon, non, mi di, i mèt pa kotomili dedan la. Non. Non, i mèt pa kotomili dedan la. Ou sa fé in rougay gouyavié. In rougay gouyavié. A ma manièr, sa va, hein ? Ah non, mais je suis sûre que ça va être très bon. Non, ben oui, i kash pa le gouyavié. Nou voi lé zimaz de gouyavié a koté, la. En plus, voilà. Voilà, nou voi lé zimaz de gouyavié a koté. Gouyavié Kanal Austral, hein. La gouyavié Kanal Austral. Bah oui, sa sé sur lé pié de gouyavié dan la kour, la. Kont sézon. Eh, non, mé ou la vi, siklone la pasé, mé le gouyavié la resté, hein. La rès kan mèm, ok. Ah, li la trépasé, li, hein. Mais c'est un survivant, ça, hein. Oui, oui. Ah là là, dis donc. Mé la, a Bassin Labou, nou la pa gingn tro siklone, non. Non, on a beaucoup de survivants quand même. Parske nou lé konm dan in kré. Konm dan in sirk. Ouais, c'est un creux, et donc, quand le vent il passe et tout, li la resté konm rès la mèm. Rès la mèm. Avèk du Belleville. Mé bon, bon, mi lès aou mont amoin talèr koman ou fé. Sé bon ? Lé bon ? T'inquiète pas. Ok, alor. Dakor. kosa ou fé ? Antrinn préparasion pou mèt dan lo roti. Lo roti ? Ouais. Hein, sa sé lo préparasion abitièl mèt dan lo roti. Oui. Hein ? É ladan néna de lo, de luil, hein ? Lay. Lay. Lo tin. Poiv. Poiv avèk zirof. Avèk zirof. Ouais. Hein ? Lo tin osi, hein ? Oui, oui, oui. Hein ? É lo sèl osi, ou la mèt in pé de sèl dedan la, hein ? Oui, oui, oui. In pé de sèl osi, hein ? Lé bon. Apré, in instan, kan lo zigo fine bien rouzi, la, dedan. Hein ? É la, i tourn dé kou, i mèt marmit dési, épi sa mèt karé, i lès ali kui. Voilà, voilà. Ah la, lé fasil, hein ? Avèk zot la, hein ? Non, mé sé lo fé i fé kui. Sé lo fé i fé kui. Lé bon, alor. Bin, Atoumane avèk Julie, zot i fé koi, zot la ? Bin, nou rogard zoignon pou Toto, la bien. Rogard zoignon, i mank in pé zoignon pou Toto. Aparaman, si, sé bon. Hein ? Dakor, la, é Toto, bin voilà, na zoignon. Ah, sé bon. Toto, sa atak lo poison tout suit, ou la ? Ouais. Ah, dakor. Atoumane, donk, aou i fé lo poison osi, alor ? Ouais, moin lo tournèr. Dakor, aou lo tournèr. Alé, tournèr. Hein, alé, tournèr, alé. Hein, lé tournèr. Alé, hein. Donn lé komantèr. Voilà, donk, zoignon avèk lay, zinzanm é piman. É in ti fèy konbava dedan. Ouais. La mèt in ti fèy konbava dedan. Pou lo gou. Pou lo gou, hein, parske zordi, sa i fé in ti poison konbava. Tout à fait. Voilà, hein. Bon, voilà. É apré, in instan, nou na lo safran, la tomat. É la, in ti pé safran ankor dedan, hein. Voilà, voilà. Bin, nou na dé jan ki la rozoinn anou, Calix. Oui. Hein, bin, non, Calix, sé pa in kari tang, hein. Pa kari tang. Hein ? Bin, madam Ranger, koman i lé ? Non, Kalinou. Kalinou. Non, mé li vé pa apèl madam Ranger. Poukoi ? Mé mi koné pa, moin. Kalinou. Mé myé kan mèm, ou nout profésionalité, tu vois. Madam Kalinou, alor. Kalinou tout court. Kalinou tout court, hein. Kalinou. Kalinou tout court. Hein, mé bon, hein, in kari poison, la. Ékirèy. Pardon ? Ékirèy, kari ékirèy. Ah, mé sa, mi koné pa. Ou koné pa kari ékirèy, mé i paré ke sé in ékirèy i mont pa dan pié d'boi. Mi manz tout, moin, mé mi domann pa li son non, moin, kan mi manz ali. Ah, dakor. Non, ou manz pa tang, ou la di. Non, tang, non, tang. Voilà. Tang, i manz pa. Non. Eh, la ou la di, ou manz tout, hein. Eh, mé non, pa tang, sof tang. Eh, Calix, Calix, di anou koman on di bon appétit an malgash. Mé li malbar, li. An malgash, koman on di bon appétit ? An malgash, koman on di bon appétit ? An bon tèt malgash ? Non, ah la la, ah la la, li bézé sa. Non, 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 non. Eh, an malgash, bon appétit, i di manz tou. Manz tou, manz tou. Voilà. Mé oui. Manz tou. Manz tou. Manz tou. Manz tou. Manz tou. Mé sé parèy. Mais non, c'est pas mange tout. On dit mange tout. Non, mé avèk laksan kréol. Oui, mais... Ou la vi mon aksan anglé, ou ? Non, mais essaye pas parce que... Mon aksan kréol, avèk, kom i parl malgash osi, parèy. Tri. Voilà. Vous avez dit tri. Exactement. Manz tou. Moin, manz prèsk tout, mi manz pa tang. Ou fé in ésépsion. Ouais, voilà, atann. Bon, anou osi, manz pa tang, hein, donk, bon. Ah, moin, mi manz. Eh, atann, razout dolo laba dan lo mashin, atann, sa va tout de suite. La, atann, razout lo ji dedan. Hein ? La, razout la sos dedan, la. Ouais, pétèt. Hein ? Bin, èl di konmsa, akoz èk moin zordi, mi pa kozé, hein. Oui, bin. Hein, bon. É la, la razout tout lo ji ke ou la di amoin la, Malo. La, nou lé koi, dan Kanal Austral, voilà. Voilà. Hein ? Ah oui, parske, voilà. Parske moin néna in ti mésaz. Bin, di, di, mésaz. Bon, moin néna in kopine, atann, une amie extraordinaire, ouais, Nathalie Tizone. Oui. Èl di amoin konmsa, ou pas Kanal Austral, mi rogard sa tou lé zour. Donk, fé in ti koukou pou Nathalie. Ah, ben, bien évidemment. Nathalie, toute l'équipe. I fé in ti koukou. Nathalie Tizone, Carrosse, Saint-Gilles. Saint-Gilles, sé pa Saint-Gilles, oh. Non, mé moin, Carrosse, moin, Saint-Joseph. Saint-Gilles, Saint-Gilles an vil. Non, Saint-Gilles an vil, sa ? Carrosse an vil, sa. Dakor, Carrosse an vil. Konsidéré an vil, li. Nathalie Tizone, bisous, bisous. Bisous, Nathalie. De toute l'équipe. Ouais, Carrosse, sé lo sèl ti kartié la poz zorèy. Ah, lé vré, na pa bezoin zorèy. Oui, bin, ouais, ouais. La pa bonpé na kréol laba. Ouais, non, non, moin, mi pa, moin, mi pa, moin, mi pa. Nathalie, ankor bizou, bizou. Lé bon. Ok, alor, ok, bon, lo marmit lé bon. Hein, ou in ti, ah oui, in big up. In big up. Donk, pou madam Carmen Jean Linceau. Dakor. Son mari, a lépok, la antrèn amoin football, koman sa va ankor lékol. Ah, ok, o mond. Dakor. Apré, big up à tout lé fidèl Kanal Austral, la fami, lé zami, tout. Ok, alor, Malo, lé bon, hein ? Ankor. La bezoin lo tin pou koi ankor la ? Hein, sa razout in pé lo tin dedan apré ? Hein ? Non. Fini ? Ah, mé bon. I va mèt in ti pé apré, pétèt. I razout ankor ou pa ? Non, i razout pi la. Ah, i razout pi alor. Lé bon, ya. Hein ? Ah bin, ou la razout in ti pé par dési, sété la, ou lès ali kui la, hein ? Mé lé bon, sa va, Bernard, moin, Bernard, atann fé in rougay. Bon, mé la, sa sort an réunion, moin, hein. Bin, moin, an réunion. In ti pé de grin, parske apré, pa tro gro, la, sa fé out rougay, hein, in rougay de... Dan le moulin laba, dan le moulin, alor. Bin, avèk piman, avèk zinzanm. Ah, ou moud ali, alor. Tout moud ali. Hein ? La, nou na tout, nou na gro piman, nou na zinzanm, nou na in ti fèy konbava, nou na piman, nou na sèl, nou na zoignon dedan. Dé sèl. Donk, a la fin, bin, nou nora le gou, son savèr, sé gouyavié. Gouyavié, voilà. Gouyavié la kour, hein. Ouais, gouyavié la kour, mé apré, fo... Siklone la pasé, mé le gouyavié la rèsté, hein. Fo tir touzour in ti pé de grin dedan, parske apré, ou koné, na demoun, apré, si la anval sa, sa apré i poz problèm, hein. Ah ouais, mé sa i touf pa in moun, sa, lé grin gouyavié la. Non, mé kan li sal la sot, hein. Ah bon, dakor. La, i bous ali apré, non, mé, ouais. Ah, bah oui. Non, mé tiens, ta ouais, di demoun Kanal Austral, alor, gouyavié, sé mèm la fami dé goyav, hein. Ouais, sé mèm lafèr. Solman li rès pti. Ouais, li lé pti. É pi apré, li devien in ti pé pli sikré ke le... Kwak la, lé goyav lé sikré, hein. Ouais, goyav blan lé bon. Ouais, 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 ouais. La goyav. La goyav. Hein ? Bon, mé i fé pans amoin a inn de nos maisons ke nou na shé Kanal Kaz Kréol ki apèl La Goyav. La Goyav. Sé inn de nos maisons les plus vendues. Sé a 96 mèt karé a létaz pou dé pti térin. Donk, si zot i vé in goyav, shé nou, zot i vien shé Kaz Kréol Konstriksion. É pi apré, zot nora zot goyav osi, hein. Voilà. Isi la, nou na goyavié isi, hein. Ouais, kwak nou na osi la mézon i apèl Goyavié, sé la mèm ke la goyav, mé solman an ré-de-shosé. Ré-de-shosé, ouais. Voilà, solman an ré-de-shosé, sé la goyavié, é kan sé a létaz, sé la goyav. Bon, ézit pa, zot i antann dir, apèl ali, hein. Mé atann azot, hein. Ouais. É bon, alor, ok. Prépar touzour zot ti morso térin, apré li vien. Bon, ok. Bon, bien, la, sa va mal. Bon. Mé la, sa va avèk bann produi la. Ouais. Lé zoli, an tou ka, hein. Ouais, lé zoli. É bon, a talèr, alor. Ouais. É la, ou rajout tout de suit lé zékirèy dedan. Ah. Voilà, nou fé in ti morso dedan. Lès pa li mont dan le pié d'boi, hein. La shèr lé parèy a péroké, hein. Ouais. Parèy la shèr a péroké, hein. Sa poison volan, hein. Ouais, bin non, sé konm in péroké mèm, li apèl ékirèy, hein. Voilà. Hey ! Sa va, Christelle ? Sa va bien. Ou lé bien ? Oui. Hein, ou koné, nou manz lékirèy se midi ? I paré. Hein, i paré, sé in poison. Oui. Hein. Le sèl poison i mont pa si pié d'boi. Toto, lékirèy. Ouais, Toto la di amoin sé le kouzin de... De lapin. Ouais, je sais pas pourquoi. Mais essayez de chercher. Non, mé li lé antrin shèrsh poukoi lékirèy, èske lékirèy sé vréman de la fami dé lapin, hein ? Bon, ma di, ma zamé fé tro de reshèrsh la-dsi, mi koné pa tro, moin. Moin, ma vi dé zékirèy an Inde, é in ti pé an Frans, mé pa bokou an Frans, pi bokou, mé an Inde, non, i voi bokou dé zékirèy, hein. É bin, an tou ka, lékirèy ke nou manz, sé in poison prèsk de la fami dé péroké. Hein ? Sé pa mal. Déza, la shèr la lèr pa mal, hein. Ouais, la shèr la lèr pa mal, hein. Trè fin. Hein ? On va voir sa talèr. Hein ? Apré, in jigo d'agno. Ouais, anfin, mé sé in jigo d'agno, li anlèv lo zo dedan. Ah bah là, du coup, c'est que l'agneau. C'est que la... Sé in roti d'agno. Voilà. Ouais. Roti d'agno, in roti d'agno a la kréol. Pi rogard sa. Pi rogard sa, hein. Hein, Bernard, ki lé la, ki la fine prépar sa, son ti rougay. Hein, la, Bernard, kosa nou néna dedan la ? La, nou na lé goyavié si le koté, k'ou fine anlèv tout lé grin dedan. Zinzanm. Zinzanm. In gro piman. Oui. Nou néna in ti gous lay. In ti gous lay. É apré, talèr, nou mèt in ti pé piman dedan, mé pa tro piman, sirtou. In ti pé zoignon osi, ouais, na zoignon tout, hein. Zoignon, hein. Piman, de sèl, hein. Ouais, piman, de sèl. Voilà. Bon. In ti pé, kosa i vé, piman solman, piman, zoignon, la ? Piman, zoignon. É la, zinzanm avèk de sèl dedan. É nou mèt le ti konbava. Ah, ti fèy konbava. Ou kroi li sa moud ali, la, li sa ni fin, hein, konbava ? I vien, i vien. Ah, i vien fin. Ah, ou la konfians o moulin, ou alor ? Trè, trè konfians. É la, ou moud donk tout le goyavié, hein ? Apré, nou... Sa, nou fera fé dé foi, non ? Ah, sa va alé. Sa va alé, alor. Dakor, lé bon. Le gro piman, non, ou moud pa. Non, piman apré. Gro piman apré, hein ? Voilà. É la, ou moud bien, bien fin mèm. Bin. Bien fin mèm, alor. La, sé le goyavié ke lé... La, nou mèt le piman dedan. La, ou mèt le piman dedan. Hein ? Vu de loin, talèr, va resanm in rougay dakatine. Hein ? Va resanm in rougay dakatine, si ou mèt in morso tomat griyé dedan. Hein ? Ah. Sé koné, pétèt lé bon, hein ? Pétèt lé bon osi. Osi. Voilà, la, ou mèt bien fin konmsa. Voilà. La. Voilà. La, nou mèt dedan. Voilà. É la, ou tir ali, ou remèt ali dan out bol, la. Hein ? Voilà, li lé trè, trè an krèm, hein, an krèm, hein. Voilà. Voilà. É le gro piman, koman ou fé ? Ah, moud ali, ti morso. Apré, ah, ou moud osi le gro piman, alor ? Ouais. Ou moud tout, alor ? Ouais, ali, sra in ti pé moin lafèr, bon, fo pa dir. Ou la vi koman li prépar son rougay dakatine, hein ? Ah, bah oui, li fé sa bien konm i fo, à sa façon, hein. Ouais, la, i mank... Mé sé pa dakatine, sé du goyavié, hein, on précise. Oui, mé apré, sa mèt dakatine dedan. Ah, poukoi ? Oui, avèk tomat griyé. Oui, kosa ou di amoin ? Ou vé zoignon vèr ? Ah, parce qu'ils mettent aussi dakatine dedans. Mais c'est une recette innovatrice, ça. Ben alors, ou koné pa koman i lé. Ben, Anna, ben, qu'est-ce que tu nous fabriques comme ça ? Ben, dis donc. Innov ! Ah, ben, clairement. Bien sûr, oui, oui, voilà. Oui. É la, ben oui, ali, ou... Hein ? Sa va ? Sa va, sa va, sa va. É bon, alé la. In ti kou. In ti kou. Hein ? Voilà. Hein ? Omoin, konmsa, na in pé de tékstir dedan, i voi in ti pé lo gro piman ankor antié. Parske la, sinon, i voi pi rien laba, la, lot koté, hein. É voilà. Hein ? La, si de sèl lé bon, tout lé bon, la. Normalman, i fo gouté, hein. Ah, si de sèl lé bon, tout lé bon. I fé lèr, an tou ka. Gouté. Allez, on va goûter un petit peu alors. Voilà. Bah, en fait, c'est comme une salade de goyavier. É piman lé for andan la, hein. C'est bon, hein. Mé sé pa, moin, pa mèt bonpé dedan. De sèl osi lé bon, hein. Mèt pi de sèl, mèt pi piman. Ça refait bien. Ah, sa i refé bien. Mé bon. Tiens, ben voilà lo rougay gouyavié. Ah oui. Hein ? Pi bézoin fé piman, lé asé for. Lé bon, sa. Ouais, sa va. Hein ? Fo in bon ti pé de kuison, la. Ah oui. Patrick, hein ? Hein ? La, i fo omoin ankor 1 èr, la. Ah, fasilman 1 èr, hein. Oui. Parske sa lé dir, sa, dan lo zigo d'agno, la. Oui, oui. Voilà. Ben, li va pran son tan. Donk la, ou rékipèr ali, lagno, é ou rekoup ali an morso. Non, pou alé in ti pé pli vit. Pou alé in pé pli vit, hein. Mi di pou alé in pé pli vit. Oui, tout à fait. Ouais. Parske sinon, fo nou atann ziska domin matin, parske sa i pran in tan fou, sa, hein. Ah, mé sa a lèr bon, hein. Regard koman lé zoli kan i koup sa konmsa, la, hein. Voilà. Domaz, lagno, i manz pa konmsa, hein, parske li lé in pé dir, hein, i fo fé kuir, hein. Domaz, hein, parske sa, si sété in pé bèf ou in por ou in trik konmsa, ça aurait été plus rapide. Ça aurait été fini, hein, bien sûr, hein. Eh ouais. La, apré, i remèt ali dedan é li kontinié sa kuison, hein. Ankor 1 èr de tan, la, ou pans ? Non. 30 minit, pétèt. Lé sho, sa ? Ouais. Lé bon, hein. Lé bon ? Ouais. Pankor kui. Hein ? I mank in pé de kuison. Ouais. Bon. Ben, sé ki li ? C'est ça. Impatience. Ben, c'est le nouvel invité qui sera avec nous, hein. Non, i atann avèk inpasians. Non, ben, patience, i ariv la. I ariv, hein. Atann. É kamarad aou sa ? Mon kamarad amoin ? Inpasians. Ah, Inpasians. Oui, ah. Ou di amoin ke ou atann ali avèk inpasians. Ah, atann ali avèk inpasians. Mé kèl ke ou atann avèk Gérard, mé... Ben, Gérard, la fé dor lo bébé, la, lo bébé i dor. Ah, bébé i dor, la, alor. Bébé i dor, mé bébé i dor in ti pé. Lé bon. É moin, pou vèy anfans apré. É la, kan bébé lé pa la, ou lé avèk inpasians. Ah, é moin, avèk sa osi. Ouais, ouais, un jus exotique. Un jus, hein. Un jus, bien sûr. De toute façon, hey, moi, je suis Sam, hein. Moi, je conduis, hein. Lé bon, ok, alor. Quand on conduit, on boit pas. Lé bon. Ou la vi kosa li la fé avèk lo roti ? Li la koup lo roti an morso. La fine gouté dedan. Lé bon ? Lé bon. Lé bon ? Ouais. Merci. Ah, moin osi, gout alor. Lé bon ? Richard, comment ça va ? Jean-Claude. Hein, tu manges l'agneau, toi ? Ah oui, moi, je mange tout comme d'habitude. Tu manges tout comme on dit d'habitude, mange tout, hein. Comme d'habitude, ouais. Et tu vas goûter le poisson, hein, ça s'appelle un poisson écureuil. Écureuil. Ah, d'accord. Je sais pas pourquoi ils ont appelé ça écureuil. Écureuil, c'est une bête, c'est pas... Ça rentre dans les arbres. Oui, oui, oui. Hein, et Toto disait tout à l'heure, est-ce que c'est la famille des lapins ? Ouais, un peu, un peu. Je sais pas, est-ce que c'est la famille des lapins ? Un peu de Son cousin, son cousin. Un cousin ? Son cousin. Un cousin des lapins ? Ah bon, d'accord. Bon, tu vas me dire tout à l'heure si c'est vraiment du lapin. D'accord. Bon, en tout cas, c'est un poisson, ça vit dans la mer, hein, ça vit pas sur terre, hein. D'accord. Mais bon, Richard, bon, allez. Bon appétit. À tout à l'heure, hein. À tout à l'heure. Mange tout. Mange tout. Mange tout. Mange tout, mange tout. Ok. Mais bon, alors, Julie, ça va ? C'est bon, toi, hein ? Oui, on se sert, hein, on va manger un petit peu. Tu te sers ? Voilà. Voilà, hein. Bon, je vais te voir dans... Attention, où ça, hein ? Ça, c'est le rougail goyavier de Bernard, hein ? On va goûter un petit peu quand même, parce que ça a l'air super bon. C'est très bon. Voilà. Ah, aussi, la goût le massalé de, enfin, le rougail de Bernard, hein. Faut pas mourir idiot. Ouais, faut pas mourir idiot. Non, mais pas mourir idiot. Voilà. Et voilà. Ok, attends. Donc, yes. Alor, koman sa va zot ? Nouvel Espoir. Nouvel Espoir, ni zordi. Nouvel Espoir, ni zordi, bat in ti karèm a Sin-Labou. Dakor, lé bon. Dakor, zot fine manz poison lékirèy, zot ? Non. Bon, néna poison lékirèy, zot sèrv azot, hein. Apré, rogard Gérard aranzé, koman antrinn manzé son tousèl laba. Hein, ouais, ouais. Gérard, nou lé avèk ou, hein. Nou lé avèk ou. Nou lé la mèm. Nou lé la mèm. Lé bon, lé bon. Ou fine manz poison lékirèy ? Non. Zamé manz poison lékirèy ? Non. Ékout, sa sé Armement des Mascareignes ki fé sa. Ouais, hein, bon. Banna la ofèr anou le poison. Ouais. Ah, les Armements des Mascareignes, ou koné, hein ? Hein, sé pa sa mèr, hein, sé lot, hein. Lé bon. Apré, néna zigo d'agno osi. Ah, lé bon. Hein, Toto la fé, hein, lé bon alor, hein. Ah, osi ? Ou yèm sa, ou ? Poison. Poison lékirèy, mi yèm poison, mé poison lékirèy, ma zamé manzé. Ah, ma gout ali, non, hein ? I mont pa dan pié d'boi, sa. Apré, nou néna, aou sé ? Aurélie. Aurélie, Aurélie. Ouais. Aou i amenn banna la bagèt isi, tout bann lékip la, hein ? Banna, tout bann boug la, la, gard azot, hein ? Ouais, i ékout pa moin tro, tro, hein. I ékout pa ou ? Moin lé an infériorité, ouais, donk. Ah, bon, é ou roi de bagèt ? Ouais, fodré pétèt. Ouais, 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 ouais. Ou fé konm Gérard, Gérard Ranger, ta la. Hein, la pran in kuiyèr, kèl boutèy ? Mi ésplik pa ou kèl boutèy. La tab dési. Bah oui, bah oui, bah oui. Ouais, la di, ékout amoin, zot tout. Mé la mèm. Lé bon, la. Ok, bin, lé bon, la, ou sa manzé ? Oui, ah, bien sûr. Lé bon, hein ? Gouté, zigo d'agno, lé bon ? Lé bon, li. Manz zigo d'agno. Oui, mi manz, moin. Ah bon, dakor, ou savé pa, moin, manz zigo d'agno. Si. Ou lé pa plito zigo kabri, ou ? Hein, bin, ma gout isi, kabri, na ke zigo kabri, mi gout. Ah oui, koman malgash, ah, ou sa manz tout. I manz tout, manz tout. Manz tout. Non, mé parske Richard i vien dir amoin konmsa, ou koné koman i di bon apéti an kréol, an malgash, Jean-Claude ? Non. Ou koné pa, i di manz tout. Manz tout alor. Mé sé sa, manz tout. Sé le mo malgash pou dir bon apéti. Mé bon. Mé i ratrap rien, i manz tout. Ah, lé pa grav. Ti manine, konm di bann malgash. Bon, mé sa va, moin alor. Lé bon. Hein, sa va in ti kou Gérard avèk Kalinou, hein. Sa va, sa va, zot i sort zot bien la, sé bon, hein. Hein, zot lé bien. É alor, koman i lé, lé bien ? Bien poli. Lé bon, lé bon. Manzé, pou kan va alé, ou koz demoun, manzé, ah, lé bon. Ah. Lé bon. Mé sa, Toto la fé, Patrick la fé. Ah, ou néna, Bernard osi. Eh, ou néna, Gérard, Gérard i di, ah, ou, ma pa mon barkèt, sinon sé èk barkèt, apré barkèt kari. I pé alé osi èk barkèt isi. Lé bon, oui. Bin, koman sa ? É koman ? Hein ? É koman ? É tro, mèm piman lé bon. Non, lé bon. Mèm piman lé bon. Ah ouais. Hein ? Rougay gouyavié. Rougay gouyavié lé ékselan. Rougay gouyavié la kour. Zamé manzé sa. Siklone la pasé, mé nou la rès mon pié gouyavié dan la kour, néna ankor gouyavié. La resté. Ou pé kroir in afèr konmsa ? Ah, lé bon, lé ékselan. Ah, lé bon, la. Lé bèl. Eh, nou va revenir. Lé bon. Mèrsi, eh, mèrsi Jean-Claude. Ah, mèrsi azot. Mèrsi azot d'èt venu. Nou va revenir, lé tro bon. Zot lé mignon, zot dé. Gard zot dé. Mé gard zot dé. Christelle, vien oir sa. Gard banna. Banna lé gayar, zot dé. Christelle, banna lé gayar. Hein, ou la vi ? Si, apré, sé son manzé. Bin oui, mé la, sa li aprési son manzé. Bon, bin, lé bon, la, Christelle, bon apéti. Bon apéti. Lé bon. Ok. Bon apéti. Alé. Kabri, kabri, la pran ? Pa ankor, mé mi koné, Mèrsi, Toto. Ah. Non. Le pik, le pik, sé ou ? Fo mi di aou mèrsi, fo mi di mésyé la osi mèrsi. Ah, moin non, pa bezoin mèrsi, moin. Déza, sé ou le bik, sé ou ki aport tout sa la, ou donn anou dé moman pas dé super zourné isi. Ouais. Mi pans ke le bos, lé bon. Ah, pa moin, pa moin, pa moin. An tou ka, zordi, hein, nou néna in big osi isi. Hein, Atoumane, hein, nou néna kan mèm kèlkin isi ki la fé anou plézir zordi, parske sé li la raport le magré, le poison. É, oui, mé sé dan fé la, sa. Sé kado aou. Ah, les Armements des Mascareignes. Alex Jean-Marc. Voilà. Voilà. La di la proshèn foi, li vien, li amenn ankor dot zafèr. É sa, li va amenn in not poison, in not mark, in not non. Big Buck. Hein ? Big Buck, sé pa Jean-Marc. La di, li amenn poison Big Buck. Bon, ok, alor. Patrick osi té an kuizine zordi, hein, Patrick, mèrsi bien. Oui, mèrsi. Ah, apré, mi remèrsi aou osi bien. Alé, bon. Ok. Non, Jean-Claude, alé, di konmsa. Alé, zordi, nou néna le big small. Le gro, le pti an mèm tan. Ah bon, dakor, ok. Alor, mèrsi pou tout. Le big small, rien, de rien, de rien. Nou artrouv alor. Di anou orevoir alor. Mèrsi ou mèm. Alé, aou zot osi. Au revoir tout le monde. Lé bon. Au revoir. Vélo, ma tout. Malou, eh, Malou. Ah ben, ou koz malgash ou don ? Ah bon ? Fé in ti koukou, hein, moun laba Madagascar. Fé in ti koukou Harry kan mèm. Alé, Harry. Harry é la fami. É bon, alé, bye bye. Eh, ou a, akoz, é, koman, Malou ? Malo. Malo. Akoz Malo la pa bouz gitar ? Mé son doi i fé mal zordi. Ah ouais, li la sa déyèr, sa fé lé zanimo Madagascar. Malo, mont out doi, mont out doi, mont out doi, hein. Son doi la lartroz. Son doi la lartroz. Non, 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 lé krazé, lé krazé avèk, non, a fors pil zépis, donk la kraz mon doi. Ah, koman ou la fé sa, la ? Bon, alé, vien sa, sa, sa. Alors, Julie, bon, fini ? Comment ? Hein ? La fini, lé bon ? Oui, nous avons fini. Ah, et donc, tranquille, alors, hein ? Bah, tranquille, tout le monde a bien mangé, on s'est servi, le repas était très bon, hein, surtout le petit agneau. C'était vraiment pas mal. Le petit agneau de Dieu. Comme on aime tant le dire. Non, non, mais l'agneau était très fin. L'écureuil, ou la gouté ? Le poisson écureuil aussi, ma foi, hein, un goût très bon, très bien cuisiné, avec de bonnes épices, surtout le combava qui donne ce petit goût, ce petit rehausseur de goût d'ailleurs. Ah, parske ou koné, Toto lé in ti pé bizar, konm i di, i razout in ti pé konbava dedan. Moin non, kari poison, mé pa konbava. Mais Toto l'a rajouté de lui-même, non ? Bah, ah, ça venait de toi. Non, falé fors ali in ti pé. Ça vient de, ouais. Koné Toto koman i lé, hein ? Bon, ben, lé bon. Ok, ben, nou artrouv alor. On se retrouve à la semaine prochaine, comme d'habitude, et puis, ben, pour un autre carry, et puis, bien sûr, d'autres histoires toujours aussi intéressantes. Lé bon, ok. Voilà. Néna bonpé zistoir shé nou, hein. Surtout avec vous. Ah, moi, oui. Un peu farfelu de temps en temps, mais bon, des histoires quand même. Ah ouais, c'est comme moi, ça. Farfelu ? Ouais. Mes cheveux. Non, lé pa farfouyé. Ah bon ? Bon, allez, nous retrouvons. À très bientôt. Allez, à bientôt. Gros bisous, bye bye. Ah là là, ah, oulala. Oui. Oui, hein. C'est bon. Mais toujours sur mon final, en fait, hein. Bye bye.